Ringkhalui ngathor atam hitharan, Prohowui mingli khorumngaingai rāzangkahai nathum saikorali, Prohowui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu kaji hi iwui salam sādalei. Bible pāmivana mathālāk eina pāmihaira, ningshi, nalila Varena somiranu. Hikathā sakkhamatai atam, tharkhamatheng pulpit chikā khamiwui vang ishiwui Yaokahoma Program Committee nathum saikorali iwui ringkaphā ningyāng khaung kachungkha phongshokdalei. Church wui administration ringphāmeiranu, kula mahaimeiranu, tazam taram hairanu kaji hi iwui salamna. Ara ithumna Pāngmonsi chapter 17 verse 10 to following hili khayang tharan, ithum morei phungsālala Varivarali kathāda ngashiklaga, kathāda fellowship leilaga okthuipaira khala, kala ngashiklaga ringrakra khala kajiwui matang hili ithumna machukngarumsa. Pāngmonsi lairik hi pālaga ithumna khi theikhuipai khala, khi tamkhuipai khala, kala khi shikhuipai khala jiakha, Pāngmonsi priest bingna kathāda tabernacle hili, Varewui shim hili phaphayāra, kathāda tamchitheira, aorin, kathāda tharmarinli tamchitheira, kathāda khorumra khala kaji, kathāda khorumra khala Vareli kaji tamkachithei, law ain, kala morei hāngphatra khala kajiwui matangli ithumna tamkhuiya, theikhuiya, kala ithum ara moreili tāzanghaokida, Vareli kathāda ngashikmeida, nganaimeida okthuira khala, ithumwui relationship hi kathāda leira khala kaji eina ara Old Testament atam hili ashee eina sacrifice sālaga ithumwui morei high priest bing chili hāngphatlaga, ithumwui yaoranu, meranu, nasiranu, khanuranu khuivālaga morei hāngphatlaga vāchikat kajina ji. New Testament li yangkhavā tharan Jishu Khristana ithumli awui ashee chieina morei pheomi. Old Testament hili ashee shoklaga sacrifice kasā eina ithumli, ithumwui ashee pheomi kaji theikhuiya. Chieina ara ashee chi ithumwui morei pheomi khavai sāthuihaokida, ashee hi kharing eina ithum sā hi masāphalungmara kajiwuila samphang papamei. Chieina ara ashee hi kathāda kharing eina masāmara khala jiakha ithumwui ringkhavai kharing kharak hili ashee zanghaokida ithum kharingna. Ashee hi mazangakha ithum mikumo hila sāyur vāyurla kathina. Ithum kathāda khiwui vang eina ashee kachigat hi darkar sāhao. Genesis wui account li khayang tharan Adam eina Eve na moreili tāzanghaowa. Adam eina Eve na moreili tāzangkahai chitharan Varivara hina thei. Adam eina Eve kali leida leikhala kaji hi Varivara makathei maningmana. Varivarana theiya, kathālala Varivarana Adamli, Adamna kali leida leikhala kaji tharan, Adamna khi ngahānkākhala jiakha, nana khamiya shanaopa chi, jihaowa. Adamna i yonhaira, nana masāilu kaji chi i sāihaowa, chiki kaji mahut chi, nana khamiya shanao chipali complain sāthuihaida, i yonhaira majila chang. Chieina ara Varivarali chi yonhaira da hāngki kaji mahut chi, nana da phenthuikahaina. Ithumwui kharing kharaklila, i yonhaira jiki kaji mahut, chipāliva, nana chānsam sāda, specially preigahar. Na chi mathāno jiakha, chi nana laga, chi akhana akhali khayon phen kasāna. Chieina, Genesis wui account li khayang tharan, mikumo hi kongluihaira, tāzanghaira, Exodus li khayang tharan, Jihudi arui Jews bing hi, Israelnaobing hi, zingkum 40 Israel, Egypt wui raopamli pama. Egypt wui raopamli zingkum 40 pamlaga, Egypt wui eina Varivarana ningkhān ngasakta, Egypt wui eina shokngasaka. Egypt wui eina kashok atam hitharan, zingkum 40 zatki kaji, zimiksho 40 thang zatki kaji chi, zingkum 40 zatthuiluihaowa. Israelnaobing hi Egypt wui eina ningkhān samphanghaira. Kha ningkhān samphanghaisālala, nawui morei, Israelnaobingwui morei chi pheomihaira kaji maningmana. Ningkhānhaisālala, okathuili okathui sāthuihaokida, okathuiwui law ain, Varivarawui law ain chi darkar sāi. Kaji hi ithumna Book of Leviticus hili theikhui. Vareli kathāda khorumra, kala morei kathāda hāngphatra, kathāda otram ngathara, kaji hi Leviticus li kapā tharan, instruction, guideline, administration hi theiphalungra, kajiwui maramli theingasaka kajina. Book of Leviticus. Arui church wui administration singda khalei hi hāngsei jiakha Old Testament wui Book of Leviticus li khi sārankhala, khi masārankhala, kathāda singrakhala kajiwui administration kachungkha lei. Nganuilakha ithumna matheimada Bible tamphop atam chili, pastor na hithāhaowa, deacon na hithāhaowa, chieina achida machithāpaimana kaji question na kachungkha sāi. Kha Bible tamva maman, theiva maman kaji tharan, church wuilila law ain, rule hithāda leilamo kaji chi theimamana. Sākapai masākapai chi leilamo kaji chi zang. Chieina ithum, specially Tangkhulnao, pastor wui khayon khamāng kaphā thai. Kha pastor bing hina, administration singda khaleibing hina, khi sāpaida lei, khi masāpaimada lei, kaji sāranda lei, kaji phāmeida lei kajiwui law ain administration chili leisāya. Ringphāya, church administration mangā khuimaman, mathāmaman, tamkhuimaman, Varena somimaman kajiwui vang. Arui ithum morei, sorry, morei phunghaokida Vareli mangashikpaithu, Vareli relationship chi maleingasakthu. Chithākha ithum hi khi apong akha sālaga Vareli ngashiksi khala? Chānsam sāda ina mi kachikathāli yangshihaida, yuishihaida, misunderstanding leihaida, ini mashitlāksā kaji chi ara mamashitthu kaji. Mashitluikhavai, reconcile sākhavai, apong hi kachikathā apong eina khuirāra khala jiakha, mi akha darkar, mediator sākhavai mavang, ngashik ngasakluishit-khavai mavang. Chiwui vang Old Testament atam hili, mikumo eina Varivara hi moreiwui vang eina mangashikpaithukida Varivarana yaoranu, meranu, khunuranu, nasiranu, khuirālu, sacrifice rāsālu, ashee tāngasaklu, chitharan nawui morei pheomipaira kajina. Yao, me, sāyur vāyur khuikharā chitharan, chibing chi achup kapai sāyur ngasāphalungra. Zingkum akha kakā sāyur ngasāphalungra. Perfect ngasāphalungra kajina. Sāyur vāyur hi zingkum akha kakā tharan perfect sāi ji. Jishu Khristanala awui zingkum 30 kakā chitharan, yaron mapung kaphāda chi awui perfect time, perfect age na da hānga. Chieina Leviticus chapter 17, verse 10 to 16 hili khayang tharan, ashili ringkhavai leiya jihaokida Israelnaobing, nathum sāyur khuirālaga, ashee shokngasaklaga chigatphalungra kaji hi Varivarāwui demand na. Khiwuivang khala jiakha, Varivarāna ithumli awui zakyui khuida mathālāk eina semkahai Prohowui wungram luiram chili awon thāda mathālāk eina, ningyāng unglāk eina, athei matheilaga okthuikhavai kasemna. Kha mikumo moreili tāzanghaokida, athei chi mamatheirarthukida, Varivarāna sacrifice kasā hi demand kasāna. Ashee demand kasāna. Chieina ara atang hāngkahai thāda, Jishu Khrista hi ithumwui mathun eina rāthimi. Old Testament hilila Jishu Khristawui mahut, mathun, amahā sāda sāyur chigat kasāna chi. Ashee chili kharing lei. Ashee khaleiwui vang ithum kharingna jihaokida. Chieina ara Jishu Khristawui ashee hi kayākha important sākhala? Nawui iwui ashee hi kayākha important sākhala? Nawui iwui morei hi kathāda pheopaida leikhala? Kaji tharan, Jishu Khristawui ashee china maningla ithumwui morei pheokhavai apong maleimana. Jishu Khristawui asheewui khamathā, meaningful kasā chi, Jishu Khristawui ashee hina ithumli ngatangmi, Calvary krush tungli thimi. Jishu Khristawui ashee hina ithumwui morei pheomi. Jishu Khristawui ashee hina ithumli tharmatheng ngasaka. Jishu Khristawui ashee hina ithumli huimida ningkhān ngasaka, ringphā ngasaka. Jishu Khristawui ashee hina ithumli pheomida morei pamwui eina yamshok ngasaka. Morei pamwui eina, moreili tātungkahai chiwui eina Jishu Khristawui ashee china khāngshokmi. Chitharan Jishu Khristawui ashee hina ithumli chingri kahai khuirāmi. Old Testament atam hiliva morei sāhaokida chingri kahai chi maleimana. Chingri kahai maleimana, plus sāyur vāyur chigatki jihaokida, kazāma mibing chiva yaomi maleila kali vālokhuiura. Chiwui wukkakhanang maleiakha nasānaola rāchigat kajina, sacrifice rāsā kajina. Ta makhaleiya mibingwui avāngva hi chotlāka, khananglāka. Kha Jishu Khristana ithumli awui ashee chi khalem eina rāthikhami hi eina ithum aja Jishu Khristali na i khalatta sacrifice sālaga ngashikda khaleina. Chieina Jishu Khristawui ashee hi ithumwui vang kakhalat leilāk kahaiya ashee lamo kaji hi ithum theikhuisa. Ashee hi khikhala? Jishu Khristana ithumwui vang ashee tāmikahai hi kakhalat khikhala kaji kathei tharan ot mangā saikora hi haophokpai kajina. Kala Jishu Khrista hi khipākhala, awui asheena ili ningkhān ngasakta katang makhavaiya huikhami chi miya, i thihailala ringluishitra kaji kathei tharan ithumwui ot mangā hila success sāmeida khuira, kala hāngra. Kala ithumwui ningla ringphāmei, ningla hormei, Church la kāngaimei, seihāla sāngaimei. Kha morei china ithumli makharsan kahai chitharan, ithum ningla tangmangting haowa. Tangmangting kahai chitharan ithum khi sāhaorakhala jiakha, okathuiwui ringkaphā chimang chili concentrate la sāthuihaowa. Pāngmonshi hi, pāngmonshili hāngkahai thāda, ashili kharing lei, huikhami, yuikakhui leiya jihaokida, chingri kahai leiya jihaokida, na i chingri kahai ningchāngda leiakha, Jishu Khristali hamkasang darkar sai. Nathum saikorana chingri ri eina nganāmi khavai, nganākhami vang ningshi, nathum saikorali Varivarāwui lukhamashan leikashi chi tāshungmida, awui ashee china nathumwui morei pheomida, nathumli ningkhān, chingri kahai, ringkaphā khamathān chi leichingranu kaji hi iwui salamna. Ningshishaira.